Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid darain, amin. An Abi Hurairah wa Ammar ibn Yasirin radhiyallahu anhu ta'ala anhuma, anin Nabiyyi alaihi salatu wassalamu annahu qala, innallaha ta'ala khalaqa malakan a'tahu sam'al khalaiqi kulliha wa huwa qa'imun ala qabri ila yaumiddini. Fama min ahadin min ummati yusalli alayya illa sammahu bismihi wasmi abihi. Wa qala, ya Muhammad, inna fulana bni fulan yusalli alaika. Daripada Abi Hurairah dan Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala, mudahan meridai Allah ta'ala daripada keduanya, daripada Nabi alaihi salatu wassalam, bahwasanya Nabi bersabda ia, sesungguhnya Allah ta'ala menjadikan malaikat, memberikan ia akan dia akan pendengaran makhluk-makhluknya sekaliannya, dan ia berdiri di atas kuburku sampai hari kiamat. Maka tidak ada daripada seseorang daripada umatku yang bersalawat atasku, melainkan memberi nama akan dia dengan namaku dan nama bapakku. Dan berkata ia, ya Muhammad, sesungguhnya si Pulan bin si Pulan berselawat ia atas engkau. Artinya, setiap makhluk manusia ini Allah ada menciptakan malaikat. Dan malaikat itu Allah beri pendengaran akan segala makhluk-makhluknya. Dan malaikat itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia berdiri di atas kuburku sampai hari kiamat. Maka tidak ada daripada seorang daripada umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bersalawat atasku, melainkan memberi nama akan dia. Artinya, malaikat itu memberi nama akan orang yang bersalawat itu tadi dengan namanya dan nama bapaknya. Dengan nama dan bapaknya. Artinya, disebut si anu bin si anu. Si anu bin si anu. Dan berkata malaikat, "Wahai Muhammad, sesungguhnya si Pulan bin si Pulan bersalawat ia atas engkau." Artinya kaya ini, Bu. Apabila seseorang umat Nabi itu berselawat kepada Nabi, maka Allah mendirikan malaikat di kubur Nabi, dan malaikat itu senantiasa menyampaikan salawat itu kepada Nabi. Ujar malaikat itu, "Wahai Nabi Muhammad, sesungguhnya si anu, anak si anu, inya berselawat akan engkau." Nah, maka itu sampai hari kiamat, malaikat itu senantiasa berdiri di atas kubur Nabi kita, Nabi sallam, dan senantiasa menyebut-nyebut nama orang yang berselawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi gembira dan bahagia. Nah, ini banyak sudah hadis-hadis Nabi menunjukkan dan menyatakan keistimewaan-keistimewaan orang nang membaca salawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Man aktsara minas salati alayya fi hayatih, yastaghfiruna ba'da mautihi." Barang siapa ia senantiasa berselawat atasku, kata Nabi, fi hayatihi, di masa hidupnya. Yastaghfiruna, niscaya memintakan ampun mereka akan orang yang bersalawat itu tadi, ba'da mautihi, sesudah inya mati. Artinya, orang yang senantiasa bersalawat lawan Nabi di masa hidupnya, kaina banyak urang nang membacakan istighfar dan lebih-lebih membacakan salawat keampunan kepada orang nang membaca salawat itu tadi. Nah, jadi salawat ini luar biasa kalaunya kita mengamalkan, lebih-lebih di masa hidup. Lalu kaina banyak urang nang memintakan ampun lawan kita. Kalau orang-orang soleh, kalau orang-orang lebih-lebih urang wali, sidin salawat itu sudah menjadi darah daging sidin. Maka ketika sidin wafat dan ketika sidin meninggal, pindah ke alam barzakh, maka manusia yang membacakan salawat, manusia yang memintakan ampun, nah, itu luar biasa banyaknya. Maka memintakan ampunnya yastaghfiruna, kada baampihan ujar guru. Yastaghfiru tu tufidud dawam, bahasa orang ilmu alatnya. Kada baampihan membacakan salawat. Di kelompok sini hari ini, di kelompok sana hari yang lain, di kelompok sana malam ini, di kelompok sana malam yang lain. Artinya membacakan salawat dan istighfar dan memintakan ampun kepada orang nang membaca salawat itu tadi. Coba pian guru-guru nang itu. Di sini baacara pengajian majelis atau apa, maulitan atau apa, karena bila sudah selesai acara nang itu, betahlil. Setelah betahlil lalu dihadiahkan lawan sidin. Kenapa? Karena sidin lagi hidupnya kada putus-putus membaca salawat dan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk, Bu ai, orang-orang nang duduk di majlis salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal umpat duduk haja mandangarakan orang membaca salawat. Tapi karena sesudah inya wafat, mati, meninggal dunia, orang kada senantiasa jua membacakan salawat dan memintakan ampun. Jadi, kalau ada majlis-majlis nang orang membaca salawat, jangan sampai kita kada umpat hadir dan kada umpat duduk di majlis itu. Membaca kah kada kah kita, nah, karena termasuk di dalam situ, maka kita termasuk kumpulan jamaah orang nang bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini, Bu ai, kita mausahainya dan mendapatkannya nang itu di masa hidup. Jangankan pian mati, meninggal dunia, garing haja sakit, sudah bisa kada kawa. Jadi disempat-sempatakan membaca salawat atau hadir di majlis-majlis orang nang membaca salawat. Di Martapura itu, Bu ai, di Sekumpul nang paling ganal, dan di lain-lain, di musala dan di majlis-majlis banyak. Nah, itu terutama di Sekumpul sampai wayah ini orang nang membaca salawat di musala itu pian, nggih, kadada putus-putusnya. Nah, itu kana nah, cucuk haja pian, orang nang katuju hadir malam Senin di Sekumpul itu membaca salawat, amunnya meninggal, banyak anaknya, cucunya, bahkan kada berkeluarga pun senantiasa memintakan ampun, membacakan salawat, dan beristighfar, dan memohonkan ampun. Gitu. Apalagi misalnya kelompok jamaah, rombongan, atau istilahnya nang majlis langgar musala atau apanya itu, nang jamaahnya ribuan, luar biasa. 100 saja membaca salawat, maka Allah balas 1000. Bila membaca salawat 1000 kali, wajabat alaihil jannah, wajib atasnya surga. Wajib atasnya surga. Artinya, lambat laun dan kayapapun keadaan inya di yaumil barzah, yaumil kiamah, sampai ditentukan antara neraka dan surga, tetap inya kena itu dijadikan orang ahli surga. Karena salawat dan nang banyaknya inya baca tadi. Maka itu pian lah, biar kita kada bapasan gen, nah, cu, atau keluarga-keluargaku, amun aku mati lah, bacakan istighfar, bacakan salawat, pintakan ampun, biar kada diucapi itu gen. Kalau kita semasa hidup dasar termasuk orang nang senantiasa bersalawat lawan Nabi, oh, itu pasti. Karena janji Nabi, "Man aktsara man aktsara minas salati alayya fi hayatihi yastaghfiruna ba'da mautihi." Kalau kada khilaf itulah, rasanya ada hadis Nabi di dalam Sabilul Muhtadin, "Man zara qabri wajabat syafaati." Barang siapa ziarah ke kuburku, wajib inya kaina dapat syafaat pada hari kiamat. "Man zara qabri wajabat alaihi, wajabat syafaati." Barang siapa ziarah ke kuburku, niscaya wajib ya syafaatku pada hari kiamat. Nah, itu maginnya lagi ai. Kita nang membaca salawat ini haja gin. Malam Jumat, malam Senin, malam Kamis, atau lebih malam-malam lain. Dan usahakan istiqomah. Walaupun sebuting itu haja nang diamalakan, tapi istiqomah. Sebuting salawat haja nang diamalakan, tapi istiqomah. Malam Sanayan istiqomah, amunnya maamalakan malam Sanayan. Malam Jumahat istiqomah, amunnya maamalakan malam Jumahat, musti sebuting ha. Tapi istiqomah itu lebih bagus daripada orang-orang nang beisi karamat 1000 karamat. Lebih bagus daripada orang nang beisi karamat 1000 karamat. Karena istiqomah itu melebihi daripada 1000 karamat. Dan tidak semudah istiqomah nang itu. Kanapa jadi jaku kada semudah? Nih nah, malam Senin. Padahal kan sudah haja mulai dahulu julun malam Senin mohon maaf, mohon ampun, ridho maaf. Kada kawa saruan. Karena malam Senin itulah wirid membaca salawat. Nang ngaran hajat pulangan di sisi lain. Maka pianlah membaca Manaqib Syekh Saman. Di antaranya di situ menolongi hajat dan menyampaikan hajat manusia. Itu. Amunnya kawa, amunnya kawa nih manyaruani pondokan. Ini pondokan lain ulun lain. Pondokan. Jangan malam Sanayan. Malam nang lain haja. Kada apa-apa hukumnya, biar nang kada malaman nang tanggal meninggal nang itu gin mahaul. Kada mesti mahaul nang itu tepat pada tanggal waktunya. Artinya malam Sanayan meninggal, tanggalnya tanggal 1, setiap malam Sanayan tanggal 1 dalam haul setahun, kada mesti nang kaya itu. Pokoknya di dalam tahun itu Sampai setahun, itu sudah termasuk mahaul. Maka kakanakan pondokan ngininya handak istiqomah maamalakan wiritan salawat ngitu. Lebih-lebih salawatnya nang itu tadi, nah, beijazah, basanad, lebih-lebih pulangan diijini sidin maamalakannya, disuruh mawiritakan. Nah, nang itu. Ada jua di antara guru dahulu sidin madahkan, jar sidin, nang amalan-amalan nang kebiasaan menjadi wiritan, nang menjadi itu, jar sidin, bilanya kada terbaca diqadha, dibaca di waktu lain. Cuma membaca di waktu lain tu barat pian. Barat. Misalnya imbah isya, imbah magrib membaca. Nah, lalu jam 10 mulai membaca. Barat itu. Apalagi bakasarianan dah kada guring. Heeh. Malam bah magrib saruan, bulik jam 9, sembahyang isya. Nah, balum lagi membaca salawatnya, hanyar membaca tartibul Fatihahnya sudah takijim mata. Al-Fatihah ila hadratin Nabi ja. Takijim mata. Mana membaca rawinya pulangan. Jadi barat membacanya nah itu. Nah, di antaranya orang maamalakan tarekat Syekh Saman. Itu kan imbah sembahyang subuh. Kada terbaca imbah sembahyang subuh. Baca aja nang lain pada waktu itu, imbah tangah hari kah, imbah asar kah, atau sebelum maghrib, barat itu pian. Amunnya sudah, apalagi sudah menjadi kebiasaan. Nah, di sini nggih, apabila seseorang itu membaca salawat lawan Nabi, maka ada malaikat nang diciptakan Allah. Malaikat itu senantiasa berdiri di atas kubur Nabi dan menyampaikan lawan Nabi, ujar malaikat, "Wahai Rasulullah, wahai Muhammad, ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad, inna pulana, sesungguhnya si pulan, ibni pulanin, anak si pulan, yusalli alaika, bersalawat atas engkau." Be, pian, kalau sudah malaikat nang menyampaikan salam kita atau salawat kita lawan Nabi, sudah jamin sampai kepada Nabi. Bilanya sampai kepada Nabi, diterima, wah, ini sudah. An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi asyran, wa huttat anhu asyru khati'atin, wa rufi'at lahu asyru darajatin." Lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahwasanya ia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan," barang siapa bersalawat atasku akan sebagai salawat, "sallallahu alaihi asyran," niscaya Allah bersalawat atasnya 10 kali. Allah bersalawat kepada makhluk, kepada hamba itu, artinya Allah mengampuni. Allah mengampuni kepada si hamba itu. Wa huttat, dan digugurkan, anhu, daripada orang yang membaca salawat tadi, asyru khati'atin, 10 kesalahan. Wah, yo pian lah, sekali salawat itu 10 nang digugurkan kesalahan. Maka kita nang ini mulai bangun mata itu sudah melakukan kesalahan. Sampai seharian menutup mata kembali, sampai guring, itu kesalahannya itu kada kawa dihitung. Kada kawa dihitung, jar guru, kesalahan kita nang ini. Nah, ujar sidin, amun kada kawa dihitung kesalahan kita, maka salawat kita ngini jangan behitungan jua. Jangan behitungan jua sidin baca salawat ngini. Memang ada pang nang istilahnya nang 11 kali, nang 70 kali, wiritan-wiritan nang ada, anu, amalan-amalan nang ada bilangan. Nah, cuman Di lain daripada nang dibilang nitu kaya membaca salawat ummi sesudah membaca tarikat 70 kali. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, itu nah, imbah sembahyang subuh, imbah bertarikat itu 70 kali. 70 kali. Di luar daripada nang dibilang, nang hitungan bilangan itu tadi, kita jar sidin jangan behitungan. Karena kasalahan kita lawan Allah Ta'ala nang ini juga kada terhitung banyaknya. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bersalawat atasku, salatan itu sekali ja, Bu. Salatan itu sekali. Sallallahu alaihi, niscaya Allah bersalawat atas orang itu 10 kali asyran. Wa huttat, dan digugurkan daripada orang itu asyru khati'atin, 10 kesalahan. Macam-macam ai kesalahan kita ngini. Nang nyata dahulu kesalahan kita nang pasti banar dalam hidup ini dengan Allah Ta'ala, walaupun dengan makhluk kada bersalah, dengan Allah Ta'ala. Yang pertama, yang pasti itu adalah lupa akan Allah dan lupa dengan nikmat-nikmat Allah. Maka itu termasuk kita urang nang salah lawan Allah. Apalagi misalnya menyalahi urang, artinya bersalah dengan makhluk lebih lagi. Wa rufi'at lahu, dan diangkat baginya orang nang membaca salawat sakali tadi, asyru darajatin, 10 derajat. Semakin tinggi derajatnya itu tadi, semakin banyak, semakin tinggi derajatnya. Nah, ujar guru dahulu, orang-orang nang mendapat makom di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang hingga sampai mendapat makom wali kutub nang paling tinggi, bahkan Qutbul Ghaus, itu mun ujar sidin, pasti urangnya nang itu, salawatnya nang itu banyak melebihi daripada urang-urang nang di dunia nang ini. Artinya, sebanyak urang nang di dunia baca salawat, nah, urang nang mendapat makam Qutbul Ghaus nang itu, sidin pembanyaknya membaca salawat. Sidin pembanyaknya membaca salawat. Karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila sekali salawat 10, sekali salawat 10 derajat diangkat. Nah, orang nang mendapat diberi Allah Ta'ala sebagai Qutbul Ghaus itu tadi, sidin salawatnya itu lebih melebihi daripada orang-orang nang lain membacanya. Amun kaya Maulid Habsyi ngitu leh, itu kada suah mahitungi ulun nah. Pernah dulu mahitungi, cuma kada ingat. Nang ya Rabbi salli ala Muhammad akrami da'in yad'u ilal haq. Nah, itu berapakah ngitu? Kada ingat, pernah mahitungi, cuma kada ingat. Tuh. Maka sebelumnya itu dibaca jua, ya Rabbi salli ala Muhammad mala fil ufqi nuri kaukab. Ancakan dibaca jua nang itu semuaan. Kalau almarhum dulu memang saat di tahun 90-an itu semuaan sidin baca malam Senayan. Dibaca sidin semuaan nah itu. Anil Hasan bin Ali anin Nabi alaihi salatu wassalamu annahu qala. Daripada Sayyidina Hasan bin Ali, daripada Nabi alaihi salatu wassalam, annahu, bahwasanya Nabi, qala, bersabda ia, "Aktsiru, aktsiru salata alayya, fa inna salatakum maghfiratun li dzunubikum, watlubu li al-wasilata wad darajatar rafi'ata, fa inna wasilati inda rabbi syafa'atun lakum." Nah, nang ini makalah mam nah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Perbanyaklah olehmu salawat atasku, maka sesungguhnya salawat itu maghfiratun, keampunan, li dzunubikum, bagi dosa-dosa kamu." Jadi nang paling dahsyat melebur dosa itu yaitu membaca salawat. Karena jar Nabi, salawat itu menjadi keampunan bagi kamu, bagi dosa-dosa kamu. Nang di kitab kah itu kada ingat nah kisahnya. Kan kalau dosa kita lawan Allah Ta'ala gampang dan sangat mudah. Kalau bahasa Banjarnya itu sangat sutil kita membiriskan dosa lawan Allah Ta'ala. Inya nang paling berat ini pian dosa lawan makhluk. Apalagi kita lawan makhluk ini kada sempat menyelesaikan dosa itu. Ada kalanya istilahnya seseorang itu bedahulu meninggal daripada kita, ada kalanya kita bedahulu meninggal daripada seseorang itu. Dan kita tidak sempat membereskan kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita. Nah, ini pian berat nang ini. Berat nang ini. Tapi amunnya orang nang banyak salawat lawan Nabi, itu akan menjadi kifarat dan akan menjadi keampunan. Cuman kita bausaha jua dahulu, minta ampun, minta halal, minta ridho lawan si makhluk itu tadi. Dan kita berusaha mencari inya dan minta halal, minta ridho kepadanya. Tapi kalau sudah kita berusaha mencarinya kadada dan kada terdapat, bahkan kada sempat, nah, maka nang bisa mengkifaratkan, mengampuni dosa nang itu tadi dengan membaca salawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sebanyak-banyaknya, aktsiru, kada bebatas dan tidak ada hitungan, pokoknya sebanyak-banyaknya. Berapa banyaknya salawat nang kita sampai kada kawa lagi membaca itu? Berapa banyaknya salawat, ujar guru bahari, nang kita kada kawa lagi membaca salawat sampai sudah kada kawa lagi. Nah, itu nang yang dibilang dengan aktsiru, memperbanyak membaca salawat. Malam Senayan, malam Kamis, malam Jumahat, saban malam rutin nang itu sampai habis umur meninggal dunia. Nah, nang itulah ngarannya banyak salawatnya. Nang banyak salawatnya. Watlubu lil wasilata, dan tuntut olehmu akan daku akan wasilah, wasilah perantaraan, wad darajatar rafi'ata, dan derajat yang tinggi. Fa inna wasilati, maka sesungguhnya wasilahku, inda rabbi, perantaraanku, inda rabbi, di sisi Tuhanku, syafa'atun lakum, menjadi syafaat, bantuan bagi kamu. Syafaat ini buai bantuan nang apa ngarannya? Syafaatul uzma, syafaat paling besar, yaitulah syafaat Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu nang luar biasa banar itu syafaat itu, amun di dunia kita juga maharapakan. Nah, di akhirat lebih lagi syafaat nang itu. Nah, ini bulah ulun hanyar ingat nah. Ulun hanyar ingat. Ada seseorang bapandiran lawan ulun, ada seseorang bapandiran ulun dan ulun kada sebut orangnya dan orang mana, orang kampung mana, ulun kada menyebut. Dan sidin mananyakan kaini, "Guru," jar sidin, "bujurankah syafaat Nabi kita ngini sesudah 1400 tahun sesudah Nabi itu kadada lagi?" Jadi syafaat Nabi nang itu, jar, adanya 1440 tahun haja sesudah Nabi. Nah, ujarku kada tahu am itu. Oke. Cuman hadis-hadis Nabi dan kitab-kitab itu bahkan ada disebut dengan syafaatul uzma, syafaat Nabi nang paling besar, yaitu kaina di yaumil mahsyar, di mana seluruh umat Nabi nang ini, mulai Nabi Adam sampai umat Nabi akhir, itu antri mengharap syafaat bantuan Nabi. Maka Nabi membantu mulai dari umat Nabi nang diutamakan nomor satu hingga umat-umat Nabi nang lain. Maka ujar itu di pangajian. Nang syafaat Nabi ngini 1440 tahun sesudah Nabi wafat. Di atas pada 1440 tahun itu, jar, kadada lagi syafaat Nabi. Nah, nang ini bapayahan nang ini pian. Maka kita nang ini apa saja, amun ujar guru dahulu, hatta kita istilahnya bahinak, bahinak itu adalah berkat daripada syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak. Sekiranya tidak engkau ya Muhammad, aku tidak ciptakan ini, termasuk Allah menciptakan napas hinak seseorang tadi. Itu karena syafaat Nabi. Mulai lagi handak mati hingga dibuat ke dalam kubur, syafaat Nabi. Ketika Mungkar Nangkir datang, lalu Nabi memberi syafaat. Selama di alam barzakh, Nabi memberi syafaat. Terus pada ketika hari di yaumil mahsyar, bangkit dari kubur, Nabi memberi syafaat. Ketika istilahnya menghadap timbangan, Nabi memberi syafaat. Ketika berhitung amal, Nabi memberi syafaat. Ketika bertiti di titian siratal mustaqim, Nabi memberi syafaat. Bahkan ketika hendak menuju masuk pintu surga, itu pun dengan berkat syafaat Nabi. Han, jadilah di akhir-akhir zaman ini pian, untung jua nang itu. Kada untung kada, nang memadahakan syafaat Nabi sudah kadada lagi sesudah 1440 tahun nang ini. Nah, nang lebih-lebih lagi kada percaya dengan salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada sedikit pian nang kada mau bersalawat, nang kada mau maulitan, nang kada mau dalailan, nang kada mau burdahan, nang kada mau salawat daibaan, nang kada mau salawat berjanji sarapa anam, pokoknya salawat-salawat kada mau. Kada sedikit. Ini kita di akhir zaman, nggih, hati-hati. Jangan sampai kita taumpat-umpat pahaman-pahaman, aliran-aliran, apalagi iktikad nang kaitu. Nah, ini pian lah nang istilahnya kada membahayakan, cuma sangat-sangat waspada anak-anak cucu-cucu kita nang inya latar belakang ilmu agamanya sangat minim. Apalagi sangat keterbelakangan ilmu agama, apalagi sangat keterbelakangan dengan pengetahuan ilmu-ilmu ahli sunnah wal jamaah. Ini pian hati-hati membuka HP, timbul gambarnya, janggutnya panjang, Surbannya ganal, bajubah, bagamis. Bahkan inya maanggap itu kada seorang ulama kiai, dianggapnya orang wali. Lalu menyampaikan pitua-pitua, nang isi pituanya nang itu, nah, membaca salawat itu kadada latar belakang anunya, bukan baca salawat, anu, maulid nang itu nah, kadada latar belakang hadisnya, dalil-dalilnya. Habis am. Kaya batarbangan, itu hukumnya bid'ah, dalalah, sasat dan macam-macam. Nah, ini amunnya nang membaca, nang melihat nang ini orangnya sangat keterbelakangan dengan ilmu ahli sunnah wal jamaah, aduh, bahaya banar. Bahaya banar. Nang asalnya ngitu bamaulitan di rumah, di kampung, di langgar, ampih ai. Karena ada, maka nang itu pian banyak banar, banyak banar nang itu. Ulun ada mendengar habar informasi, ada 36 kiai, 70 kiai di Indonesia ngini, dianggapnya 70 kiai, tuan guru, ulama besar. Tapi nang ajarannya nang itu, nang pahamannya nang itu anti dengan budaya, anti dengan tradisi, dan lebih-lebih anti dengan termasuk nang maulid, salawat, tahlilan, kifayah, dan talkinan macam-macam. Ha, nang ini amunnya pian menyabar, apalagi isinya masuk kita ke kampung nang ini, sedangkan kita di kampung nang ini jauh daripada ulama, jauh pada kiai, dan jauh daripada tuan guru, hati-hati banar. Hati-hati. Nah, pulanganlah ulun menambahi nah. Amunnya membaca salawat, bamaulitan kah, badalailan kah, baburdahan kah, puncak daripada membaca salawat, baadab. Napa adabnya? Pakaian nang bagus, baudu, suci. Amunnya kada baminyak harum, baju imbah ditapas. Ngini malam Sanayan, malam Kamis, malam Jumahat. 3 minggu dah baju kada batapas. Umpat jua membaca burdah. Ini ulun menambahi nah. Kan gini, kita beberapa minggu nih membaca hadis salawat tarus nih. Beberapa minggu nih nah membaca hadis salawat tarus nih. Jadi puncak daripada maamalakan salawat, baadab. Baadab. Caka batarbangan, baadab. Caka membaca maulidnya, baadab. Caka manyahutnya, baadab. Nah, itu di antara adabnya, nah, tempatnya bersih, pakaian bersih. Amunnya kawa, amunnya kawa, ini napa ngarannya nang ini nah? Hah, lawan nang ini. Amunnya kawa pulangan, napa nang babanam di api ngitu? Nah, lawan nang itu. Dan pulangan jangan sampai, jangan sampai bapandiran. Jangan. Kakanakannya kada waninya. Aku kam je. Hiih, tapaluh dingin. Nah, ini membaca salawat. Ini mohon maaf bulah. Ini buhan kita nah. Di yasinan kah, di mana kah? Ayuha sudah nah, sebelum bemaulitan, sebelum bayasinan, ayuha. Bapandiran bunyi nang pasar itik kada apa-apa. Atau nang bunyi kaya Cina kakaraman kada apa-apa. Sebelumnya cuma apabila sudah astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Jangan sekali-sekali amun kakanakan burit kawan lah digawil, tapih kawan lah dijuhut-juhut, macam-macam. Talinga kawan lah dicucuk-cucuk. Jangan. Jangan. Ikam tahulah nang al ahya'i minhum wal amwat ngitu nah. Amun uma kita, abah kita mati, wuh, luar biasa tuh. Al ahya, nang hidup, wal amwat, siapa? Itu lain bubuhan minhum, mereka-mereka, termasuk mereka ngitu uma kita, abah kita, nini kita, kai kita, terus keluarga-keluarga kita, termasuk nang itu. Apalagi nang di higa-higa sini nah. Nang di higa-higa sini. Malam Senayan, malam Kamis, malam Jumat. Oh. Bah, pian ngalih ai nah, amun pian kada percaya, bedahulu pian mati. Saya kisah, bujur jua kah jar nang dipandir guru nang ini. Nang bunyi salawat nang ini, hiih, di dalam kubur ngitu tarang alahan pada lampu merkuri. Amun jar pian kada percaya, bedahulu pian mati. Ai ja, karena kami bacakan salawat sampai malam Senayan. Sampai salawat, sampai malam Senayan kami bacakan salawat. Bujur kada? Jangan guru ai ja. Masih anu lagi, handak aja lagi nasi kuning, ya kan? Lawan lontong, masih handak aja lagi. Lawan bakso, ayam geprek. Ini nah, karena kita tanggal 4 bulan 9 kita ayam geprek nih. Oh, inggih, anu, tampalih ulun ingat nah. Tampalih ulun ingat gih, amunnya kadada aral napa-napa dan tidak ada perubahan kaitu nah. Nah, kena tanggal 4 bulan 9, pondok ngini kembali bawarung amal. Nggih, bawarung amal. Dan tujuan warung amal tahun ini untuk maulah penampungan asrama kaguringan. Untuk maulah penampungan asrama kaguringan. Karena pian di tahun akan datang, tahun ajaran karena bulan 7, bulan Juli karena tahun 2024, jadi kurang lebih sekitar 10 bulan lagi. Nah, nang itu pian ngalih banar. Sulit, anu, apa ngarannya, manganganaakan. Diulah ruangan belajar, inya guring kadada lagi. Karena ibtidaiyah itu sudah empat kelas. Nang pondokan awaliyah ini empat kelas, delapan, sedangkan itu ruangannya nang ituannya. Diulah asan inya guring, nang asan inya belajar kadada. Nah, itu. Maka pian kita ngalih ai. Nang diharap semata-mata nang itu tadi pang. Semata-mata nang itu tadi pang. Nah, pian doakan haja ulun lah. Doakan haja ulun lah. Ulun minta doa lawan sampian barataan hari ini nih. Ulun minta doa. Ulun handak manyiwaakan pahumaan. Handak ulun siwakan pahumaan, maulah asrama. 10 tahun, tangan 200 juta. Kalau pian ada keluarga pian nang handak, banyak haja baduit. Dan ngitu duitnya handak ulun bangun ka asrama. Jadi ulun kada sakit kapala bahutang-hutang. Nih ulun tahutang lawan Haji Awi nah. Biar ai nah, ulun sambat. Sidin rancak manelpon ulun sudah. Oh guru, sidin ada jua kan bantu nah. Asan bayari toko. Nih, tahutang. Tahun ini pacangan handak baulah asrama pulangan. Ulun prediksi habisnya sekitar, ya, tahan 200 juta lah. Bisa labih. Bisa labih. Nah, jadi ulun minta doakan lawan pian lah. Mudahan ada urang nang menyiwa. Kalau perlu sampai 100 tahun nya menyiwa. Jadi banyak duitnya. Jadi banyak duitnya. Asan maulah asrama kaguringan kada gampangan ngini nah, bari maras inya munnya guring di tanah. Tuh nang kaya ngitu kan, bari maras guring di tanah. Amun Jannah guring di tanah, jangan. Keberatan saya. An insya Allah, amunnya kadada aral napa-napa, amunnya kadada aral rintangan napa-napa kaitu nah, dan tidak ada perubahan, itu hari Sanayan tanggal 4 bulan 9 itu bawarung. Dan kita nang kaya biasa jua, seadanya itu. Amunnya ditambahi nang itu, kawa jua kan langsung badiri. Dan ulun mudah-mudahan, ya itu nah, kada tapi tahutang. Lawan terakhir bulah, terakhir ulun nah, ini sebagaimana kaya almarhum kai guru jua. Sebagaimana kaya almarhum kai guru jua sidin basuara, doakan ulun, ulun doakan banar. Mudahan ulun mati kaina, jangan ada ulun membawa hutang sekolahan lawan hutang majelis ngini. Nggih. Mudahan ulun meninggal dunia kaina, nah nang itu ulun kada tabawa meninggal dunia hutang nang asan sekolahan lawan asan majelis nang ini. Itu. Guru bahari sidin kaitu jua, kada gagampangan, maulah langgar surangan, itu, maulah pakuburan surangan, dan maulah anu padapuran surangan, maulah pauduan surangan, itu. Doakan sidin mudahan yaitu mati kada membawa hutang nang asan agama nang itu tadi. Tapi pulangan, kalau menurut padatuan sidin, Al Aidarus. Kalau menurut padatuan sidin Al Aidarus tahutang karena asan agama, umah. Kalau dihitung kita duit wahini triliunan. Karena agama sidin tahutang. Nah, tapi dilanjutakan oleh anak sidin pulangan dan labih daripada abah sidin tahutang untuk agama. Itu. Kalau padatuan sidin Al Aidarus. Jadi ujar sidin bahari kalau bujur-bujur Al Aidarus, nah, wani tahutang asan agama. Wani tahutang. Ada kita bahutang jua pang. Napa? Asan modal. Asan modal. Sampai di mana tadi nah? Kada ingat lagi. Watlubu lil wasilata, dan tuntut olehmu akan daku daripada wasilah. Karena sesungguhnya wasilahku itu di sisi Tuhanku menjadi syafaat bagi kamu. Nah, jadi, oh, yang tadi nang bicaranya 1440, sesudah 1440 tidak ada lagi syafaat, nah, tidak ada lagi syafaat Nabi. Nauzubillahi min dzalik. Kita jangan umpat dan jangan istilahnya percaya lawan nang itu. Karena syafaat Nabi sampai hari kiamat, bahkan istilahnya ketika umat Nabi handak betiti, itu Nabi. Nah, pianlah setiap umat Nabi dipanggil. Misalnya Ibrahim bin Haji Sabri maju. Itu menurut kisah, setiap umat Nabi dipanggil, berjalan di titian Siratal Mustaqim, 500 tahun naik, 500 tahun rata, 500 tahun turun perjalanannya nang itu. Hanyar bejajak di titian ngitu, nah, Nabi pian, "Ya Rabb, ya Rabb, salim ummati, salim ummati, salim ummati." Cakap bahasa kita, "Ya Allah, selamatkan umatku, selamatkan umatku, selamatkan umatku." Ketika umat Nabi tergelincir, tergantung, "Ya Rab, salim ummati ya Rab, salim ummati ya Rab."